Alea manami na di banua gijang, saya pinar badia maguarmu, saya roma harajaonmu, saya saut malomo ni roham. Di banua tongaon, songona di banua gijang. Lehon matuhami, sadarion hangoluan siapari, sesama dosa nami, songon panesa nami, di dosa ni donga namar dosa tuhami. Unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ay hodo na puna harajaon, dohat hagogoon, ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amin. Au porsia di dibata Jahoba, idoa mapargogo na sohatu dosan, na tumo palangit dohata noon. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni dibata Jahoba na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean sianton di parbadia, andorang sohabubuhan, ido tuhata na tumao na bernit di pangumuman ni Silatus. Na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang, na tua tu banua toru dung ditanom na mulak mangulo di ari patuluhon. Nama naik tu surgo laho hundul tu siamun ni daibata Jahoba amanai pargogo na sohatu dosa ni disi maibana paima mulak sogo tu tanoon. Manguhumi halakna mangolu dohot na mate au porsea diton di parbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan abadia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hatai na mandok, mulak mangolu sogot daging di halak naung mate. Dohot di hangoluan naso rasuda. Amin.